คนนะมาต่อเลยหลังจากพาร์ทที่แล้วเราฆ่าพี่ปาตรงนู้นไปแล้วเราก็ต่อเลยดีกว่าสวัสดีอะไรโอเคเด้อเอาวะยังไม่จบนะจะพบการเข้าถึงโดยไม่อนุญาตเอาวะมิโนว่านะมิโนว่าดูซิเราจะเจอกับอะไรครับมาออกจากสถานวิจัยโดยทันทีมีของไหมไม่มีไม่มีก็ไม่มีโอเคมาต่อเลยอ่ะนี่อะไรเนี่ยผมเป็นห้องอะไรสักอย่างนะเฮ้ยล็อกดาวน์เหรอเข้าใกล้เอาเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยอะไรครับเนี่ย Minerva's definitely here, and I think it's trying to keep us out. เอาวะ I'll scout ahead, see if there's a way to get us in. You sure we shouldn't come with you? Oh, yeah, Minerva could be dangerous. Let me make sure it's safe. Okay. We'll be right here if you need us. มันงัดเป็นงัดเป็นงัดให้งัดทันทีนึงเถอะกระโดดชิปมากระโดดไต่ขึ้นมาไต่ yes ไต่นั่นแหละครับมาโยกซ้ายโยกขวาขึ้นนั่นแหละเอาวะนี่นึกว่าซ่อนอยู่ตรงไหนโอเคล็อกงัดจุ่มงัดจุ่มงัดหน่อยเร็วงัดจุ่มงัดจุ่มงัดงัดจุ่มงัดจุ่มงัดแล้วเขาถึงจะถูกจำกัดทำไมไม่ใช่ถูกห้าม yes อันนี้ก็ไปได้เหรอไปทางไหนก็ดีไปนี้ก่อนก็ได้ปะเยสมีของครับสีม่วงด้วยโอ้คำว่าโบราณสีดำมามันคือนาฬิกาไหมสักมาดูสิเยสเงินกินชายมาครับมาเอาวะเราต้องไปทางไหนอะโอเคสงสัยเรายังผ่านประตูกันไม่ได้ดังนั้นเดี๋ยวค่อยมากลับไปก่อนเรากลับไปก่อนจะล็อกดาวน์หมดทุกที่เลยได้ไงฮะเชื่อมถึงกันทุกอย่างนะเราต้องไปไหนไปไม่ได้ไม่ไปสักทางเลยไปทางไหนอ่ะมันก็มีแต่ทางนี้ทางเดียวป่ะเนี่ยเนี่ยบนนี้เนี่ยคืออะไรอ่ะอันนี้คือทางออกเหรอนี่กลับมาทางออกเฉยเบอร์รี่ Minerva to cooperate. I can merge it with Gaia. Finally bring her back. And we can start fixing the blight, the storms. Maybe she can help me figure out who those strangers in the proving lab ไปอย่างน่ากลัวมาก Why did they have a clone of Elizabeth? ไปครับไป Why did they want it back up?
กระทืบกระโดดข้ามนั่นแหละไปขึ้นสิล่อนเราต้องล่อนใช่ไหมทำไงต่อเสร็จแล้วเราก็คันนี้ครับมาตรงนี้let's go ปีนขึ้นไปนั่นแหละงัดนั่นแหละงัดออกมางัดงัดออกมาAnother shaft. อีกช่องหนึ่งเนี่ยเข้ามาที่ศูนย์วิจัยแล้ว Okay, now I've got to find a way ต้อ to งหา plug ทาง into โอ this เวอร์ไล place. น์นะครับโอเคกำไรโบราณนาฬิกายืมเพื่อนหรือเปล่าไม่รู้ Wonder what it's for. โอเคไปครับดูซิเดินรอบหน่อยว่ามีของไหมดูเหมือนจะไม่มีนะครับโอเคไม่มีก็ไม่มีอะไรลงข้างล่างโอ้โหว่ะบุกมาเดี๋ยวคอนเนลไกอาไหนดูสิมีอะไรบ้างเฮ้ยเอาโอ้โหปิดเลยปิดด้านเลยไม่น่าเชื่อ Minerva, คุณพี่จะเป็นอย่างนี้เลยเหรอ please. Access denied. It didn't used to be like this. Do you remember it? Anything? อะไรอ่ะ You were part of something bigger once. Something good. Gaia. That's right. She เอา can ว่ะ live ไกอา again, ว่ะ but only if you give her the chance. I can't reboot her without you. Light. Cease. I think you'll disappear into her. Become part of her, like you used to be. Easily. Will cease. Yes. เอาว่ะโอเค Thank you. Thank you, Minerva. นั่นแหละ Elizabeth Sobek. Alpha Prime. Master override activated. Restoring Minerva function to original code. Do you wish to initiate heuristic matrix? Here goes. โอ้โห Gaia. Greetings, Oh, wow. Dr. Sobek. ไกอา A moment. Scanning data. So it is Aloy, not Elizabeth. We have much to discuss, but initialization of my heuristic matrix will not be complete for several minutes more. In the meantime, I suggest you familiarize yourself with this facility. It เอา is ว่ะ our best มีแนะนำไม่ option ให้ for ศึกษา base ตัวเองอะไรวะ operations, and you can make use of Why? its power to improve your ทำไม ability to override machines. Yeah. Yeah, that sounds good. Shall I grant access
access to your companions. They will be here shortly. Okay, but don't overwhelm them. มีการต่อ okay? รองกันนะ They don't have a lot of experience with things like, อ๋อ well, you. เสียงมันสั้น หรือหวายจ fake ริง this time? No. This time she's real. Borrel. Oh. So. This is Gaia. Hello. Hi. Hi. Gaia's still, waking up. Let's look around. I will highlight the location of the lab on your focus. I have established a network between your focuses, allowing you to communicate when apart. Good. So what was this place? A regional control center, where Zero Dawn progeny would have overseen terraforming operations in the area. โอเค ไปห้องแลบกันดีกว่า ไหนดูซิหรือต้องคอยดูด้วยเดี๋ยวต้องคอยเอาไว้นิดนึงนะตอนเล่นคราวก่อนตรงนี้ไม่ชอบมีหลุมเป็นไรไม่รู้ เอาวะ So มี this ที่ was ศึก supposed ษา to เพียบ be เลยอะไรอ่ะ the lab. That was its เทอร์มิ intended นอลการผ purpose. ลิต Some of the Yeah, machine yeah. data you recovered from the repair bay below us appears to be อ๋อ corrupted. Accessing the terminal in this room will show you how to repair and complete the override. I'll take a look. ไหนใช้เทอร์มินอลการผลิตคืออะไรโอเวอร์ไลน์นี่คืออะไรวะเทอร์มินอลการผลิต Looks like I need data from machine parts to fix the corrupted override. My initialization is ขอ complete. แทนคอน You may continue to explore the facility, Aloy. When you are ready, return to the control การ room. พัดช่วงสำ We รว have จไหน much ดู to ซิ discuss. มีห้องอะไรให้สำรวจอีก Looks like an office. Correct. อืม The facility was designed with a number of private offices. I guess This it's was nice to have a intended space as to the call main your own. gathering space for control center operatives. You could fit a good number of people in here. Or maybe just a few. This would have been an access point for advanced training. Poke around a bit. What's this space for? This would have been the sleeping quarters for control center operatives. Reminds me of the bedhouse aspirants had to sleep in the night Hey, before Gaia? recruitment. Why doesn't this door have เธอ power? ไม่มีไฟฟ้าล่ะ At my current operating level, I am only able to restore functionality to part of this facility. อื In ม time, that may change. Got it. ไหนดูซิสำรวจเดินเล่น Through that door is a trail that leads towards Oh. Plainsong. ยังเพน So I ซ can อง head back east if I need to, once we're done here. Correct. ตะไคร่ขึ้นบานเลย Oh, I've been down here before. It's where I No first got into the way. facility. มีอะไรบ้างวะเนี่ยโอ้โหให้สำรวจเยอะเหมือนกันนะเนี่ย คืออะไร นี่คือลิฟต์เอาแล้ววาวมันก็ตามติดชีวิตเลยใช่ไหมนี่มัน What's all คือ this อ๋อ stuff for? This facility was designed to ประ process มวล an ผล immense จาก amount ข้อ of มูล data ใหม่ from ๆ the มาอ๋อ terraforming system. โซนเดียวที่เราเมื่อ This กี้ is where it would have been stored. เข้ามาเฉยๆไม่มีอะไรพิเศษแต่กว่านั้น แต่ตรงเนี้ยมีของอร่อย มีของอร่อยของมันของนู่นของนี่นั่นแหละโอ้โหดูตาโลหะโบราณมา Looks like some kind of storage room. 3 ลิตรแท่งมาโอเคไม่มีแล้วไปเถอะอันนี้เปิดไม่ได้เดี๋ยวรอให้มันเปิดกันโอเคภารกิจเปิดใช้งาน
เราต้องไปหาโอเวอร์ฮอลนะครับมาเราต้องกลับไปตรงไหนวะไม่ใช่ดิตรงไหนวะบนเนี่ยโอเค Okay. ไม่ Maybe it's ใช่เว time ลา to คุย talk to กับไก่อา Gaia. แล้ว I'll leave ถ้า you เรา to it. คุยกับไก่อาไปคุยกับไก่อาครับมา Hello, Aloy. Hi. So you're ready? Yes. Initialization is complete. All tests show that my heuristic matrix launched correctly and is stable. You must have many questions. Yeah. But two big ones first. เป็นฟังก์ชันช่วยเหลือ We're not going to be able to fix the biosphere without making you whole. I ran a search for your subfunctions at the Hades Proving Lab, but Minerva was the only one I found. Thankfully, the sensory capabilities of this facility เดี๋ยวทำไม are ตรงนี้ far มันถึง more มีพื้นหลัง advanced. ใช่ไหมเดี๋ยว I ค่อย will ไปแก้ search for the others now. Transmitting query pattern. เอาวะ Receiving. อะไรบ้างเนี่ย Of Apollo, Artemis, and Eleuthia, I can find no trace. They are simply gone. What about the others? Ether, Demeter, and Poseidon are revealed. They lie within reach, procurable. โอ้ And Hephaestus? It too stands revealed, but it is not like the others. That's for sure. In the years since the extinction signal, Hephaestus has evolved. Moreover, it is not confined to a single location. It haunts the global network that connects cauldrons to each other across the planet, making it exceptionally difficult to subdue. เอา Let me วะ guess. We need it bad? ต้องไปหารวบรวม Correct. Its capabilities are essential. Without it, I can only delay the extinction of life on Earth. Hephaestus is our only hope of a permanent solution. So we start there? Unfortunately, we cannot. Procuring Hephaestus can only be attempted after my own capabilities have been significantly enhanced. Grab the other subordinate functions first, then Hephaestus. Precisely so. So, Ether, Demeter, and Poseidon. How do I capture them? To recover a subordinate function, you will have to อ๋อ travel ต้องเดิน to ทาง its ไปสถานที่ของ location พวกมัน and นะครับ find the physical processor to which it escaped. อ๋อ มา Then, exactly as you did with Minerva, you must use the master override to revert the subordinate function to its original code state. And then how do I get it back here? The subordinate function must be loaded onto a data storage device and physically carried back to this facility. The cartridge your root kernel was stored on? Yes. Its capacity is limited, so it can only carry โอ้โห one subordinate ต้องไปแล้ว function กลับ at a ไปกลับ time. เนี่ยนะ But in all other respects, it will suffice. โอเค Maybe you can help me make sense of something. A while ago, I had a run-in with a group of strangers who tried to kill me. They had machine servitors and a clone. เออว่ะ I was a bit so with them. Yes, this was recorded by your focus. โอ้เย็ดแค่บันทึกไว้ให้ด้วย Do you know who they are? The answer to that question is related to the extinction signal that woke Hades, prompting wow. my predecessor's self-destruction. The extinction signal? Okay, that sounds ominous. The signal did not come from Earth, Aloy. The calculations are complicated, but
ไม่อ่ะ appears อ๋ to อ have originated 81 trillion ล้าน kilometers ล้าน away. กิโลปีแสงเนี่ยเหรอโห A distance so vast that light itself requires 8.611 years to cross it. โอ้โห Okay, so what's so far away and why does it เออ want us อยากให้ dead? เราตาย The Sirius star system. Serious. But that's where Far Zenith, their ship. The Odyssey. Yes, โอดิส that's ซี่ where it อ๋ was อ headed. But it blew up. Unless I don't. Why make it seem like they failed? They didn't want anyone to know. They didn't want future humans to think that they were out there. Wait. The Oh, wow. strangers who tried to kill me at the Hades Proving Lab? The ones with the clone? Are you saying that they're from... that they're descendants of... Far Zenith? Yes, that is my conclusion. อืม สรุปเป็นอย่างนั้น ถามกับเซนนิดหน่อย เทคโนโล So ยี if the ถาม descendants เพื่อน came to นี่ Earth on a spaceship, I guess we can assume that their technology is powerful in all sorts of ways, right? Yes, as your encounter with them at the Proving Lab amply demonstrates, they appear to make extensive use of robotic servitors. Further, they seem to be equipped with some kind of protective energy field that shields them from harm. Yeah, no kidding. ป้องกันอันต The one ราย I fought seemed indestructible. Throughout history, every defensive technology has eventually been defeated by an offensive counterpart. Perhaps a way can be found to defeat their shielding. Yeah, I hope so. Or I'm not going to be winning fights against them anytime soon. Ờ, ติดตาม How สั did ญ you ญาณได้ figure ยัง out ไง that the ลองถาม extinction ดิ signal came from Sirius? The key came with data on your focus อ๋อฮะ from silence interrogation of That's Hades. The duration of the signal itself, 17.22 years. โอ้ That doesn't make sense. You said that the signal took 8.6 years to arrive from Sirius. Why would the signal keep transmitting after it was received and you blew yourself up? Because the sender didn't know that had happened until it received notice from Hades. Which would take another 8.6 years to get back. Correct. Only then would the sender stop broadcasting after a total of 17.22 years. So the duration, halved, gave me the distance the signal traveled. With that in mind, I simply scanned my astronomical database for any relevant location 8.6 light years away. Because it was Far Zenith's intended destination, Sirius was the only logical source. โอเคแล้ว The ถามฟัง extinction ก์ชัน signal สัญญาณ didn't just wake Hades. ข้างนอกว่าไม่ได้ปลุกแค่เฮดีเสร็จแล้วมันจะปลุกตัวอื่น ด้วยทำไมนี่อยากรู้เหมือน I กัน have นะ wondered this myself. So far as I สง can tell, สัยว่า Hades เฮ was ดี the เป็นเป้า sole หมาย target, เดียว and the partial sentience แต่ imparted ดู to เหมือน other มีบาง subordinate ส่วน functions นะ was ที่เป็นเรื่องไม่ได้ตั้ง incidental. ใจหรอคือไม่ได้ตั้งใจจะส่งเนี่ยหรอ So the signal could only have been sent by someone who had thorough knowledge of the system, huh? Yes, the signal's design was exceptionally precise and highly advanced. Were its intentions less malevolent, I would admire the intellect or intellects that produced it. โอเคร่างโค The นนะ descendants ถาม I ไม่ง ran หมดทุก into อย่าง at the นะ Hades Proving Lab, they had a clone. ก็จะดูเข้าอ๋อเป็นโคน So โซ that's เบต consistent with the idea that they came here to salvage Zero Dawn technologies, เพื่อมาเอา right? มาซิโรดอนสินะ Yes. As your own experience demonstrates, a clone of Elizabeth Sobek functions in effect as a key to the terraforming system. But how could they have made a clone?
The Odyssey carried approximately 200,000 human zygotes, millions of animal zygotes, and billions of plant seeds. It is conceivable that Elizabeth Sobek's genetic material was sampled, with or without her knowledge, and carried aboard the ship in storage. That's... okay, but... I mean... This clone... How could she participate in this? Destroying Elizabeth's dream? It's evil. It is difficult to know. Perhaps she is loyal to the group and shares their objectives. Or perhaps she is a subordinate and has no choice but to comply with their orders. Elizabeth Sobek, a subordinate? I don't think so. แค่ไม่มีอะไร How did ไม่ you ใช่ figure สิ The คู key ไป came แล้ว what? because the Yep, we tried to I'm correct, not so that with guy. that I simply because it was serious. เริ่มกันเลย Guess ดีกว่า I should เกิ get ดคุย going แล้ว and start bringing back subordinate functions. Yes. Once we have them, we can focus on the reacquisition of Hephaestus. When that is achieved, I will have complete control of the Zero Dawn system and the ability to produce as many machines as needed to defeat the far zenith threat. An army of machines. Sounds like a plan. So, the 3 procurable subfunctions. What can you tell me about their locations? When my predecessor destroyed herself, the subordinate functions sought physical processors capable of holding them. So in each case you will be looking for a powerful computer of some kind. Ether is the closest and therefore might be the easiest to acquire. มี3ที่เราต้องไม่เอาอ่ะ It appears to be in the middle of Tanakh territory. My knowledge of that tribe is limited to data I read on your focus, but they seem to have a significant ต้อง inclination ไปบุก towards ที่ violence. ข้าศึกนี่เอง Well, that's a nice way to put it. What about Poseidon and Demeter? Poseidon has taken shelter in the desert south of this location. My substratal geography data indicates that a major old world settlement called Las Vegas อ๋อ is ลาสเว located กัส A ruin in the middle of the desert, huh? Strange place for an AI devoted to water. there. Agreed. As for Demeter, it appears to be located on the coast to the far west. อืม Unfortunately, I am unable to provide any relevant data about the region. As such, it may be the most difficult to retrieve. Okay, so 3 subordinate functions to go after. Ether, somewhere in Tanakh territory. Poseidon in the desert, and Demeter on the coast. Where will you begin? อ่ะเราก็ต้องอีเทอร์ก่อน I อยู่ think แล้ I'll ว head for Ether. Then I will assign Ether as the objective on your focus. ใช่ครับ เราก็ต้องเอาเวลต่ำ If เป็น you เวลสูง obtain it, I may be able to use it to quell the most severe storms in the region. เอาเรื่องเกินนะบอกเลย Though I will require Good Hephaestus man. and the control over machines that it offers to permanently stabilize the biosphere. Should you change your mind, you can update your objective via your focus interface at any time. I will also transmit a summary of available data on all of the subordinate functions to you for reference. Is there anything else I can help you with? I know you have a great deal to accomplish. I do, don't I? โอเค Is something wrong? I don't know. It's just that ดูมีคนน้อยใจหนี Elizabeth set the นา bar ย pretty high. She had a dream for you, for คน life น้อย on ใจ Earth. A lot has gone wrong, and it's all on my shoulders to fix it. Do you think I can do it all? Repair the system, defeat Far Zenith, live up to her example? Absolutely. In her last message, my predecessor declared her unwavering conviction in your success. Inเอาว่ะ you, all เธอเป็นทุก things อย่าง are ได้เอา possible. ว่ะ You prevailed in purging Hades and rebooting my system core. You will prevail in this. Thank you, Gaia. Well, I guess I should get going. I have
have unlocked the facility's exits. One leads onward to the west. The other leads back down the mountain to Plainsong, should you wish to return east. อ๋อ Ball? Whoa! Gonna have to get used to that. That's you, Aloy? Yeah. Gaia's opened the exits to this place. Can you and Zoe meet me by the west door? Be right there. งงจริงๆทำไมข้อความมันดูเหมือนบั๊กเวิร์กอะไรมันฮะอ๋อโอเคต้องเอาเขาโอ้โหเขาโกฮอน Okay. I need to bring ether back for Gaia. Varl and Zoe are waiting for me by the west exit. But I could head back east first. Check on how Plainsong's doing after the ทางใช่ไหม attack. ทางนี้ใช่ Or I could also look around here some more. ไม่ใช่ดินี่มันทางตะวันตกนี่มันทางตะวันออกต้องไปทางตะวันตกสิออกนี่มันนี่ไงพูดถึงว่าตกนี่เปิดประตู Yes. I think it'll be better this way. After you, Aloy. โอ้ไม่ออกมาแล้วอย่างสวยเหมือนกันนะโอ้โห I need to head further west to get more of Gaia's components, make her stronger. You two can stay here in the meantime. Gaia can help get you up to speed. I'm not trying to shut you out. It's like training. Actually, I'm gonna go back east to get Erend. Bring him here. Look, allies, friends can help. We have a place to stay now. And like you said, Gaia can teach us, catch us up. It'll be okay. Okay. อ่ะ Take these then. One to wear, one for backup. Are you going with him? No. After what happened in the cave below, I want to stay here a while. There is much I need to understand. Maybe by the time you get back, I'll have a thing or two I can teach you. Looking forward to it. When will you be back? โอเค I'm not sure. But hopefully I'll have one of Gaia's missing components with me. Be careful out there. Even in Plainsong, we heard how the Tenakth clanlands are suffering from storms, machines, and now Regala. Don't worry about me. I'll be fine. Good hunting, Aloy. ลากันจากลาตรงนี้แล้วเราก็เดินทางคนเดียวต่อครับมาโอเค The Tenakth clanlands. Somewhere out there's การ three พัด of ช่วง Gaia's บนต่าง subfunctions. โลกมา And who โอ้ knows โห what else. yes โอ้โอเคภารกิจหลักมีเฮซายลองเงามืดในตะวันตกรับปรับปรุงงานโอเวอร์ไลท์โปรฮอนนี่คืออะไรวะก่อนนะไอ้พันจากอดีตเดี๋ยวดูซิไปไหนบ้างดีเทอร์โพไซดอนแล้วก็ดิมิเตอร์โอเคดูเหมือนมีอะไรต้องทำเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอะไรอะริเวอร์ฮามพื้นที่ยังไม่ได้สำรวจเต็มเลยนะภารกิจอะไรอีกโอ้เทียบมาฟ้าถล่มเอาวะ15โอ้โหได้7เลยเหรออัพได้ดีอ่ะอัพไหนขอดูซิเครื่องยิงหอนี่คืออะไรเครื่องยิงหอยังไม่ได้ใช้อ่ะเมื่อจู่โจมเงียบโจมตีเงียบจะขึ้นจู่โจมเงียบจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะ
ความเสียหายเพิ่มขึ้นเมื่อรอบเลนโอเคแล้วก็ซูมิน่าเร็วขึ้นเหรออาวุธหนักตายได้แหละผู้เชี่ยวชาญโตชั่นกราฟกระสุนจากโตชั่นจะใช้ทรัพยากรน้อยกว่าพับนอกโต๊ะเมื่อเรียนรู้มาใช้ในงานขึ้นอันนี้ก็จำเป็นอยู่ทั้งอัพไปเลยครับขึ้นมือกับดักนี่เยอะขึ้นโอเค Let me take a look at you, stranger. ไหนมีอะไรให้ขายบ้างดูสิแตกสยามนอล่าสกายดิฟเตอร์คอยทรัพยากรมาโอเคมานั่งฟังข่าวลือดีกว่ามีข่าวลืออะไรเหรอ You're the outlander who stood against Regala and her rebels. Only if it means we're good here. Don't worry. I'm not here to drink your blood, or whatever you Easterners think we do. The slaughter at the embassy wasn't your fight, yet you stood by the Martians. As far as I'm concerned, you're no enemy of the Tanakh. But you are going to need help if you plan on surviving ต้อ the งมีคน clan ช่วย I hear and see many things as a scout. I could Oh, share wow. them with you, aid you on your journey. I'd be สุ grateful. ดยอดเลย Well then, if you're ever in need of a quick refuge, there's an ancient tunnel north of here that machines tend to avoid. I scouted it many times trying to find a way further in, but the way is blocked. Whatever the 10 had in there, they kept it locked away. Thanks for letting me know. เอาว่ะ Need you โอ to เค know. ไหนมีอะไรให้ทำเต็มหมดเลยนะครับเนี่ยเควสเพียบครับบอกเลยเควสเพียบแต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมก็จะทยอยท Take a look ำ around. ให้ดูบ้างแล้วก็อัดบ้างนะครับตอนนี้ผมอยากจะมีเควสตรงนี้อยู่คืออะไรนะมีอะไรเนี่ยเงามืดมีอะไรบ้างที่ล่าเป็นพื้นที่ล่ามีของมีอะไรให้ทำเต็มหมดเลยจะทำอะไรก่อนดีอ่ะมาเราจะทำค่ายกบฏที่ยังไม่สำรวจมีค่ายกบฏด้วยเหรอว่านี่ไงคอร์ดว่านที่ยังไม่ได้สำรวจเริ่มอะไรก่อนดีอ่ะอันนี้ก่อนว่าทุ่งดอกไม้สังหารครับมาอย่างไวนะครับพอมีเวลาอยู่นิดหน่อยการฉีกกระชากจะแสดงไอคอนนี้มาฉีกกระชากใจไปเลยไปอยู่บนนี้ฉะนั้นเราไม่ต้องว่ายน้ำหรอกเราก็โดดดึงข้ามไปเลยเอามีบั๊กได้เถอะมีบั๊กด้วย Hope I can. เติมไว้ก่อนใช่เติมไว้ก่อนดีกว่ามันขาดครับนี่อะไรนะนี่กูหยิบจากตรงนี้ได้เลยเหรอดีไว้เย่สุดยอดก้าวเหนียวมืด Aloy, it appears that you are close to a cauldron. There may be more machine override you could acquire from its core. ค I รับ will mark its location in your โอเค focus. Okay, thanks, Gaia. คอร์ดอนใหม่คอนดอนใช้ละเดี๋ยวค่อยไปทำคราวหน้าหรือผมขอทำอีเควสเสริมนี่หน่อยไหนดูซิว่าเขาจะให้อะไรแล้วถั่วปลาตามหาหญิงคาจา
อยู่บนนี้แหละจะสภาพแล้ว Is that who I นี่ไง think it โอ้ is? โหโอ้โหมาถึงมันเดือดจัดอ่ะเฮ้ยเอาว่ะเยสก็เดือดเจ๊ See that, Milo? You have to wait for an opening. เออ Care to join the hunt? เอาสิ Between you and me, ล่าเหรอไม่ล่าเหรอประดิษฐ์มาผมอยู่บนเนี้ยคุณจะเอาไงอ่ะไปไหนอ่ะมาดินั่นแหละเต็มหน้าอกเธอรู้ว่าฉันยิงเต็มหน้าอกนี่นะยิงนี่เนี่ยกูอยู่บนนี้เว้ยกูคิดโกงฮ่าเป็นไงโอ้โหเป็นไงยิงแบบสุ่มๆมันน่ะยิงแบบสุ่มอุ้ยโอ้โหยิงสุ่มๆเนี่ยสุ่มๆนะเนี่ยซูมยิงเข้าไปยิงเข้าไปมึงขึ้นมาได้โอนไปที่นี่มีกระจิงโต้โอ้นี่ยิงนั่นแหละฉันชอบมันเสียบแม่งมาเสร็จแล้วไงต่อมันยิงเธอรู้ต้องยิงเต็มอกขอยิงเต็มอกหน่อยอ๋อนี่มีเต็มอกแล้วเหรอ yes นี่แน่กูรู้ผมรู้นะฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่ฉันรู้หมดหัวใจไงเราว่าเธอคิดอะไรอยู่ come over here. yes มาอะไรอ่ะyes ดินเหนียวระเบิดนี่แหละป้อมแซมมาเก็บยินหน่อยมาครับเมทัลไบต์เก็บมา Refill my pack with these later. น่าจะได้แล้วแค่นี้ก็แค่นี้วะเก็บมาเก็บให้หมดละออกเลยไม่เหลือไงไหนดูซิมาทำมาช่วยแล้ว Sunhawk, Talana, Kane, Hadish. Aloy despite the Nora. You're the slayer of Redmaw, the savior of Meridian. Milu is my new thrush. She joined the Hunter's Lodge shortly after the Battle of the Spire. She's heard a few stories about our hunts together. Stay and rest. Make sure you take some medicinal plants for that wound. So what brings you all the way out here? Are the machines back east too tame for you? Not quite. I'm looking for someone. A Karja hunter, about my age. Name's Amadis. He came out here on his own a while back and now he's missing. เจอเพื่อนใหม่แล้วเนี่ยเยอะแยะจังเลยนะเราถามดิเพื่อนเจ้าหายไปไหน Is he another hunter from the lodge? He'd hate to hear you say that. It's a long story, Oh, wow. but he's a former noble. เราคุยพูดอย่างนั้นแต่เราเจอกันในป่านะครับเหมือนได้รับความบาดเจ็บใช่ไหม That การบา helped ด put a เจ็บ stop to machines that were threatening a nearby village. After that, we parted ways. Sounds like there's more to the story. Another time. พัดคนใหม่เหรอ Who's your new thrush? Guess that means a hawk can sponsor more than one now? Things have changed at the Hunter's Lodge. Now all who seek to become the best hunters are welcomed as members, no matter their tribe. Don't worry, you're still my favorite thrush. You're really shaking things up. As I promised when I became Sunhawk. And as for Milu, she believes learning to hunt will help her ailing tribe.
Who am I to say no to that? มา I can help เรา you เขา find ให้ your ช่วยอะไรไหมให้ช่วย I ก็เอา know หม you ด must อ่ะ have your own ก็ได้ reasons for เคว being ส out this ได้ way. พี But I'd be glad to have your help. ได้ทุกอย่าง What was he doing out here? He lost someone close to him during the Red Raids. He was heading to the side of the battle to finally lay them to rest. Milu and I were on our way there now. The battlefield's near. I can still come with you. No. อืม Go to Stone's Echo, heal, wait for me there, and think on today's lesson. But You're no good distracted by pain. Go. All hunters need to recover from time to time. yes, Sunhawk. It's been an honor. Will she be okay on her own? Of course. She's my thrush. เอาว่ะ The battlefield's this way. เอาทิ้งง่ายๆนี่หรอทิ้งคนอื่นเลยเหรอโอ้โหมาไปสิผมพร้อมไปอยู่แล้วถ้าคุณอยากจะไปเราก็ไป6ครับมา So this battlefield, you said it was part of the Red Raids? สนามร The บ Battle of ว่า Burning มา Blooms. เก็บ Amadas was มา part ก of ระ the เป๋า Karja เต็ม army เลยก that ระเป๋า pushed เต็ม into the west. ง่าย His division attacked Yeah. the Tanakh, but they underestimated the enemy's forces. It was a massacre. I never thought you'd be friends with someone who participated ๆ in มา the เบอ Red ร์แดม Raids. รูม Oh, มา don't worry, กระโด he ด was one ถึ of the ง good ones. He tried to stop the attack, ไหนดู but ซิว่าจะพาเราไป it was too หา late. อะไร He's been พอ on the ได้ run XP ever ก็แฮ since. ปปี้แล้วบอกเลย มาครับ let's go let's go It looks like something went wrong for him out here. Don't worry. I'll track him down. He promised he would get a message Okay. back to me. I waited, but this is the field where the Tanakh slaughtered the Karja. Looks like time and weather have eroded most signs of battle. There are a lot of footprints. Must be recent. Let's take a look. ไหนรอยเท้ามาตัวรอยเท้า Heavy footprints. Maybe Osram. It's too many to tell if Amadas was with them. I better look around. My focus might show me more. Amadas was supposed to be ใช่ alone. นี่ไงโฟ Why กัส were Osram here? มาอาวุธคาจา A Karja weapon. Blades rusted. Must have been from the battle years ago. มันมีที่ขึ้นสนิมแล้ว Cooking fire. เพิ่งดับไม่นาน Looks recent. Whoever was here camped out for at least a night. เอาวะ เอาวะ Light prints. Not Osram. Maybe Karja. ของคาจาดูเหมือนรอยเท้าเอาวะมาตามโฟกัสไปนั่นแหละ Delana, I think I got something. Tracks that head away from the battlefield. Lead the way. มาแต่ก่อนอื่นเราต้องฆ่านักจิ้งจอกตายครับเนื้อติดมัน นั่นแหละครับมา I don't get it. Why would Amadas keep going west? ดูยอ Maybe there's something else around here. Looks pretty Okay, abandoned to yeah, me. นั่นแหละไปเลย let's go มาครับไปกันต่อ Taru. What's he doing out here? เอา Maybe he saw Amadas. Do not Let's ask worry. him. I am not the Kajagohellokorea kind. Just an old scavenger grateful for a little company. Name's Lel. You two must be lost. Actually, we're looking for someone. A Karja hunter. He would have been traveling alone. Clothes Kaja. would have been well worn. Yes, he was here, poking around the old battlefield. Wanted to know what happened. เพ่นพ่านไปทั่วเลยใช่ไหม Old Lel hears all the stories. รู้ทุกเรื่อง Karja army อืม charged straight into the waiting Tanakh. Most burned, but others
the Tenakth marched back west. Your man wanted to know where. Told him I've heard rumors of a place called the Rock. The Lock What is it? A Tenakth prison, or a Karza graveyard, depending on how you look at it. Where is this place? Further west, แต่ถนน Tenakth มองไง territory, but that did not stop him. An Asuram caravan was camping out at the battlefield, about to head the same way. He joined them. They all went west, towards the ridge. Thanks, Lel. We have to get going. Good hunting out there. มา Let's head west to the ridge then. โอ้ If we 200 find this เมตร caravan, maybe we'll find a Modis. Lead on. ไปครับนำไปเลย You mentioned a Modis lost someone close to him. มา in ดู the ซิ battle. ว่าเราจะเจอกับอะไร Do you think the Tenakth took them prisoner instead? To the Rot? I don't ไป know. ครับ Maybe. มาที่สันเขาตะวันตก The ridge up ahead. It looks like there's a tunnel. อะไรวะเนี่ย A shell snapper. โอ้ตัวเชี่ยแหละ We can use วิ that. เต่างอย Rush. Just like เจอ old. สแนปเปอร์เจอสแนปเปอร์แพ้ไฟป่ะนั่นอย่างว่าแล้ว Now the fun starts. เอาว่ะเป็นไงเฮ้ยมึงโอ้พี่เต่าพี่เโดนเย่มานะเอาสุดท้ายกูไม่ได้จะกระโดดขึ้นเอาเนาะมันมุดดินหมอนี่มันมุดดินไร้กาดหมดไร้กาดเลยฮะไร้กาดเหรอนี่ไงดูมันมาโอ้โหแล้วไม่เผาระเบิดไม่ได้แค่นี้นั่นแหละไม่โดนเป็นเลยไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยหรอไม่เป็นไรเลยหรออู้มึงแกเจ็ตมึงเยอะนะเจ้าพ่อแกเจ็ตเยอะโอ้หวัดดีโอ้ยเอาโดนอีกเหรอโหยโดนอีกเหรอไม่นะไม่ยิงโอ้โหแม่งกว่าจะยิงเข้าคิดหายคือเหนื่อยอ๋อมันไปแล้วลงแล้วนั่นแหละเอาเฮ้ยเอามาไปดูวิธีโอ้ยดูมันไอ้เหี้ยแม่งมาจากไหนเนี่ยโอ้โหโอ้โหดูมึงโกงแล้วมึงโกงสไลด์ยิงโอ้โหแล้วดูแม่งยิงดูมันยิงโอ้โหมายิงเข้าไปทำไมมันยิงแบบยิงใหญ่นี่นะมันพ่นเต็มที่เลยนี่ไงนี่ยิงเข้าไปนั่นแหละส่วนของมึง
ยิงยิงยิงเข้าไปตายหาแล้วขอเร็วจะตายแล้วโอ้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 ดูมันดิ้นดูมันดิ้นดูมันดิ้นใหญ่เลยดิ้นใหญ่เลย Gotta say, feels good to ดิ้น hunt ใหญ่ by เล your ย side. ไอ้ลวกมานี่เลยมานี่คอเสียหายคล่องตัวมาครับมาครบเซตไปเลยเหมือนของกับดันรวดไฟเอาวะเหมือนรู้ว่าต้องใช้แล้วก็ใช้จริงครับมาเข้าอุโมงค์ดูสิอุโมงค์มีอะไร Looks like a cave-in. So what happened to the caravan? Let's look around. Maybe your second sight Yeah. can help? Talana, I think I found something. In the rubble. What is it? นี่ไงอยู่นี่ไงเคลียร์ เอาวะ What does it say? It was part of the caravan that went through here. เอาวะ It ends แยก abruptly. ตัวคาราวานเดาว่าโน้ตนี่คงจัดจบตอนที่อุโมงค์ถล่ม Oh. But there's nothing here about a Karja ไม่ hunter. มีกับคาจาเลยเอา And วะ an earlier caravan made it through before the collapse. Sounds like they went to a watering hole on the other side. So he could have made it. Is there another way through? I have a kind of base in the mountains north of อื here. ม There's a passage through it that will get us to the other side. Us? You know, Hawk and Thrush. We'll find your friend together. Head to the western outskirts of Plainsong. There's a path in the foothills there that leads up to the base. I'll make sure someone greets you there and shows you the way through. Then I'll meet you at the camp on the other side as soon as I can. Thank you, Aloy. I knew running into you would bring good luck. Here, take this. May it help on your own hunt. I'll see you at the camp. โอเค So, I ran into an old friend who needs to cross ว้าย over to the กว่าจะ west. เสร็จ Can you meet โค her ตร in เห the นื่อย foothills near Plainsong and show her the way through the โอ base? เค Thing is, she's Karja, กว่า but เสร็จทีโคตรเหนื่อยเลยครับบอกคำเดียวเลย If she's a friend of yours, Yeah. she must be. มา I'll show her the way. อืม thanks. Talana seems Oh, really worried about her เยี่ยม friend. เซฟด่วนโอเค I should ห look ก for แล้ว reports from camp when I'm out that เราต้อง way. เลือก17 ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเนื้อเรื่องครับโอเคครับนั่นเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดพาร์ทไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะไว้เจอกันพาร์ทหน้าก็เลยสันเซียดอนฟอร์ยูมเดสครับตัดจบแบบละครไทยครับผม